Hi guys, President wa dziko lino Peter Mutharika wayamba kaye wayimitsa kapena kusavomereza kusayinira lamulo lina lomwe limanena kuti CDF funds kapena Community Development Funds zizipangidwa control ndi ma members of parliament. So CDF funds kapena imwe imanena kuti Community Development Funds ndi ndalama za nkhaninkhani zomwe mbuyomu kapena padakali pano zimayenera kunena kuti ma MP amadera ndi amene amapanga control ndalama zimenezo. Mwenjira ina ndizonena kuti ngati akuna pena pake kuti akufuna kukonza zina zake kuyika mijigo kaya kumanga skulu, zimapezeka kunena kuti ma members of parliament ndi amene amakhala ndi control ya ndalama zimenezija kunena kuti zizigwira ntchito ngati zimenezo, kupanga mabajeti onse mpaka project imeneyo ithe. Komano President Peter Mutharika wakana kusayinira bill imeneyi padakali pano, wapanga withhold consent amadena pa chizungu, chomwe chikutanthauza nchonena kuti ma members of parliament ngakhale apange lamulo kuti president asayinire lamulo lomwe ma members of parliament silimakhala lamulo olo onse aja atagwirizana pokhapokha president alisayinire. Komano in this case lamulo limene lidapita kwa president kuti alisayinire bill imene ayisayinire, president sanavomereze kapena walibwinza, chifukwa choti president ali ndi mphamvu yonena kuti lamulo limeneyo libwererenso ku parliament akalikambirane, akaona kunena kuti pali zinthu zina zonena kuti sizinayende bwino, makamaka kumbali ya transparency kapena zokhudzana ndi lamulo. So president wayikana kusayinira. Chomwe mungadziwa Malawi nchonena kuti President Mutharika, Peter Mutharika ayalandira criticism kwambiri kuchokera kuma members of parliament komanso mabungwe ena amupusha president iyo kunena kuti why is it delaying kusayinira lamulo limeneli, komanso ma members of parliament ochuluka apusha bill imeneyi kunena kuti mpaka naitheke. The reason why ndikunena kuti ma members of parliament ayipusha komanso mabungwe ena akhala mbali modzi yompatsa pressure president kuti apushe ndichonena kuti thumba limene likapita kwa ma MP alipanga control, ndi pamene ndalama zambiri za boma zimaonongekera, pamene popo ma members of parliament ambiri akumva kuwawa bill imeneyi iyapweteka ngati president sasayinira. Ndemuona ma members of parliament ochuluka komanso mabungwe ambiri akumpanga push president komanso kumpanga criticize president kunena kuti zichedwetsa chitukuko. Koma pali zinthu zingapo zomwe president yu wapanga zomwe ndikudziwa kunena ni zinthu zothandiza kwambiri ku dziko lino. Choyambirira mukhoza kudziwa kunena kuti kuchedwetsa kusayinira kapena kupanga lamulo akuchita bwino kwambiri. Kuli bwino kuchedwa akukonza zinthu kwa nthawi yayitali kuti zinthu zikonzeke kusiyana ndi kupanga rush, chifukwa chonena kuti kulipanga lamulo kungosayinira kukhala lamulo zimavuta kunena kuti mulipange so revise mulibwenzeretse, ndi zinthu zovuta kwambiri. Chachiwiri, president waunikira mbuyomu thumba limeneli chomwe chimachitika kwambiri ndi ma MP ndizonena kuti amapezeka ali ndi ndalama ija komano mmene akuyigwiritsira ntchito ndi molakwika. Maripoti panalibepo, maripoti ama development panalibe. Chachiwiri, pamapezeka kuti ayamba ma development komano sako amalizitsa koma ndalama zachoka kuthumba. Chachitatu, zimapezeka kunena kuti akupanga inflate ndalama. Mwanjira ina ngati akumanga bridge, akufuna kumanga bridge, zimapezeka kunena kuti ngati bridge ikulowa mwina 20 million kapena 50 million akuyikapo 100 million, komanso panalibe kalondolondo onena kuti kodi project ija yathera pati, ndalama ija yathera pati. Zimadziwika zomwe zimapangitsa kunena kuti pakhale corruption, anthu ndalama adziyika m'matumba mwawo, ma MPs ndalama adziyika m'matumba mwawo. So president chomwe akufuna ndichonena kuti pakhale structure yabwinobwino yonena kuti ndalama zizipangidwa report, ndipo pazikhala kalondolondo wa ma development amene akuchitika m'madera, osangonena kuti atenga ndalama kuthumba, komanso akufuna kuti wina aliyense akhale accountable. So chomwe mungadziwe nchonena kuti kuli bwino kuchedwa
kuchedwetsa zinthuzi ncholinga choti pakhale structure yolongosoka kusiyana ndi kufulumizitsa kunena kuti okay zipite kwa MP adziyendetsa. No, I think maganizo anga ndionena kuti president iyo waganiza bwino kwambiri ndipo akuyendetsa zinthu bwino kwambiri. Kuli bwino tichedwe kusiyana ndi kufulumira koma tipangitse ma mistakes ambirimbiri komanso tiononge ndalama zaboma zambiri kuti mufufuze bwinobwino thumba limeneli la Community Development Fund mbuyomo lakhala likudyedwa ndipo ndalama zambiri zakhala zikupita. Nchifukwa chani ma MP akupusha kunena kuti thumba limeneli likhale m'manja mwawo adzilipanga control, chifukwa chonena kuti akudziwa kunena kuti kuli ndalama ndipo kudyedwa ndalama za nkhaninkhani. Koma ngati ali ma MP ofuna ndi kukonza dziko, I think tonse tikuyenera kuyendera limodzi ndi decision yomwe president iyo waipanga. Inuyo maganizo anu ndiopatani koma mukhoza kuwerenga. Mwasura bwanji anzanga nonse kumene muli. I'm just disappointed. I am very much disappointed nkhani yoti Gangata amuchosa pa mpando, mpasa mpando wotsikirapo mphamvu, wocheperapo mphamvu. Kuma at the other hand, I'm very happy. Ndasangala kwambiri chifukwa Gangata ndi mwana wang'ono kwambiri. Ali ndi ndalama, we don't know how he got it, anthu akudziwa kuti Gangata ndi wolemera ndi ndalama. Kuma chilungamo chache, Gangata was not supposed to be Minister of State for what? Ndiye zakhala bwino kuti wachokako. Komanso I want to tell you something. Gangata ni munthu wokula mtima kwambiri. You cannot do things as if this is not chipani cha abambo ake Gangata. This is not Gangata's home. Gangata, if this is a teamwork, amaona ngati kuti basa pande kuti you are going to be a president. It will never happen. Komanso we don't care ngati mungapanga zona kuti muzafuna tibe nazo timaja kunyumba kwanu. Yose zimene mayankula ndi data ya ine, page ya ine kufuna kwa ine. Komanso olonga kale uje unduna wamene akupanga pano pawo Gangata suppose kumapita kumuza zikapitiriza business yako. Asiye nakulu don't be enthumbidwa kumabwera umakhala kuti ngumafuna kukhala panthu akulu iya. You are enthumbidwa even though you have money. Already onayamba kuma challenge athu hey ifeyo ndikuchosati tili ndi anthu ati. What nonsense was that? Apo tikuti zikomo kwambiri nkulukira kuta moyo mwachita bwino kwambiri.